yn berson agresif, so ni rili ddim yn croesi fi. Dwi'n biamynedd iawn. Rwch fi mewn traffig os chi eisiau gweld fi yn gwylltio. Mae lot o beth yn gwylltio fi, so i drio gael y lawr i fel 3 peth, rili anodd. Dwi wastad i bod eisiau defnyddio sledgehammer. Dwi yn meddwl mae dyna beth dwi angen yn fy mywyd. OK, so yr eitem gyntaf fi'n mynd i chwalu yw gwylanod. Maen nhw'n rili hyll, come on. A maen nhw'n rili scary. Fi'n fed up o gael neffron 5 gloch y bore, bob bore, gan gwylanod. A dim jyst un, fi'n sôn am fel 30 o gwylanod jyst yn fflio drostodd, a maen nhw fel... A maen nhw'n really annoying. Maen nhw fel llygod mawr yr awyr yn dydyn nhw. A fi wedi gweld nhw'n dwyn bwyd pobl. Dyn nhw byth di dwyn bwyd fi achos bydden nhw byth yn meso gyda fi. Felly yr ail eitem yw Mr Ed Sheeran. Mae'n mor fel canol y ffordd, mae jyst yn bob man, a mae jyst yn really mynd ar nerfau fi. Mae'n mynd o dan yng nghroen ni. Ond mae pawb yn caru fe. Fi'n rili'n dod ar draws lot o bobl sydd ddim yn licio'r boi yma. Alli di fynd i unrhyw dafarn, unrhyw le, a gweld gymaint o fechgyn sy'n swnio just fel Ed Sheeran. So beth yw sy'n mor special am Ed Sheeran? I mean, fi yn licio bach o gitar acoustic, right? Ond pan mae dy ti rhywun yn canu am y fath o beth mae e'n canu am, y fath o lyrics y gyda fe, a'r flipping guitar, throw the guitar in there as well, and you've just got a disaster. Ed Sheeran efo rubbish artwork. How cheesy is that? Yr eitem nesaf yw'r donuts gwallt hyfryd yma. Mae pawb yn gwisgo'r pethau yma, a ti'n gwybod be? Alli di wneud nhw edrych yn eitha classy. I mean, fi di gwisgo un, and yeah, of course, oedd yn edrych yn classy. Ond beth yw'r deal iawn efo'r merched? Ti'n gweld yr ei huge yna? A maen nhw'n rhoi nhw reit ar top pen nhw fel yna. Dyn nhw'n sylweddoli bod yn edrych yn hollol ridiculous. Fi'n cweit yn deall fi'n mynd i chwalu'r rhain. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol iawn. Fi ti'n meddwl plentyn bach eto. Oh, wow, mae hwnna'n amazing. Falle ddyle fi fod yn hairdresser, mae ddim yn rhy hwyr ydy e. OK, so fi'n mynd i drio gwneud 2, achos mae'n edrych yn even mwy ridiculous. A mae lot o ferched yn gwneud hynna. Fi'n meddwl bod e'n mynd i weithio efo 2. So os rhywun eisiau fi wneud gwallt i priodas nhw, neu party, just get in touch. Actually, dwi'n meddwl ddim yn edrych yn rhy wael. Fi'n really psyched up, like, proper psyched. Pan fi'n dod i'r rave fan hyn, falle na I just gwisgo hwn. Right, fi'n mor excited with y sledgehammer yma. Fi rioed wedi gwneud yn ymlaen. OK, let's do this. Fi'n really excited, a fi jyst yn mynd i... Hwna ddim yn gweithio am dda iawn, naddo. Mae'n rhaid i ddangos chydig bach mwy o aggression. OK, yr un nesaf, Mr Ed Sheeran, you're going down. So nesaf mae gyda ni'r donuts yma, a mae hi'n edrych mor fel, a mae ddim yn edrych mor ddrwg hynna chwaith, ond, oh well, dyma be fi yma i wneud, a dwi'n mynd i chwalu ti, OK? So, 1, 2, 3! Take 2. Fi'n rili dechrau gwylltio nawr. Ges i'r amser gorau fi erioed i cael. Like, fi eisiau gwneud y gyd eto. Yr eitem nes i fwynhau chwalu'r fwyaf. Sorry Ed, ond
Ed Sheeran. Nes i weld y CD na? Bam! Ac oedd wedi mynd I bob man, so yeah. Just yn gobeithio bod Ed ddim yn gwylio S4C wrth gwrs. Tro nesaf bod Parisa neu'r gig. Sledgehammer. Mae rhaid I chi gael prop. Oh, ti wedi rhoi syniad gwych I fi, diolch yn fawr.